Ja, góðan daginn, við ætlum að fara núna yfir æfingadæmi fyrir prófið á morgun. Og við byrjum á samlagningu brota og þegar við erum með sitt hvoran nefnarann eins og í fyrsta dæminu, þá þurfum við að byrja á því að finna samnefnarann. Og við finnum samnefnarann með því að margfalda saman nefnarana. Þannig að við byrjum á því að segja það eru 3 og 5 sem eru nefnarandir. 3 og 5. Hérna. Og við byrjum á að margfalda saman 3 sinnum 5, 3 sinnum 5. Og fyrir ofan kemur þá einu sinni. Og svo er þetta plúsmerkið, það er plús ennþá á milli, eins og verður hér. Og hinum megin, þá margfaldaðum við með hinum nefnaranum, þá er að segja 3, þá fáum við 3 sinnum 5 sinnum 3. Og fyrir ofan kemur þá 1 sinnum 3. Við erum sem sagt búin að lengja fyrra brotið með 5, það er að segja margfalda með 5 upp á niðri, og við erum búin að lengja seinna brotið með 3 upp og niður, og þar með erum við búin að fá sama nefnara sem er þá 15. 15 bróðum megin. Og hér kemur þá plúsin. Og það eru 15 hinum megin líka. Hitt brotið er líka 15. Sami nefnar, það er að segja samnefnarinn, síðan fyrir ofan kemur þá 1 sinnum 5, það eru 5. Og 1 sinnum 3 eru 3. Þetta er þá jafnt og. Fimm pluss 3 eru 8. Og deilt með 15. Nú, og við getum ekkert, það er ekkert hægt að stytta 8 og 15, þú getur sagt 8 er 3 og 4 og 15 er 3 og 5, en það er ekki sama tölunar. Nú í dæmi 2, þá erum við með frádrátt, og það er alveg eins með frádráttinn, að þegar við drögum frá, þá þurfum við líka að finna samnefnara. Og ef við skoðum þessi dæmi hérna, þá erum við með að sama. Það við erum með einsýna brot. En við sjáum það hérna að við getum búið til 6, við getum búið til samnefnara með því að margfalda með 2. Þetta er þá sinnum 2. Og við verðum þá líka að gera fyrir að lengja með sömu tölu upp og niðri.
Þetta þá jafnt og 1 sinnum 2 eru 2 og 2 sinnum 3 eru og 2 sinnum 3 eru 6. Tók ég nú vitlaust. 6. Nei, heyrðu, ég setti vitlaust hjá mér. Setti seinna brotið. Fyrirgefiði. Fyrri er 5/6. og mínus 2/6. Það þá jafnt á 3 á móti 6. Þrír á móti 6 og þetta brot er hægt að stytta. Við getum sagt þetta er svo 3 og fyrir neðan getum við sagt að 6 er 2 sinnum 3. Þá getur maður strikað út 3 á móti 3 hérna, það er út. Þannig að eftir stendur þá 1 á móti 1 deilt með 2. Þá er brotið fullstytt. En maður hefði fengið hluta rétt svar fyrir að skila 3 á móti 6. Nú þá erum við komin að margföldun og margföldun er einfaldara að sumu leyti en samlagning og frádráttur. Maður margfaldar bara saman tölurnar fyrir ofan og tölurnar fyrir neðan. Þannig að í þessu tilfelli þá fæ ég 2 sinnum 3 eru 6 og 5 sinnum 7 eða 7 sinnum 5 eru 35. Nú, og svo er það síðasta dæmið í þessu vídeói. Nú erum við með heila tölur og brot. Og þá byrja maður alltaf á því að breyta heilu tölunum og broti í brot. Og maður segir heilatalan 1 sinnum nefnarinn 3 og leggur svo teljana við. 1 sinni 3 eru 3 pluss 1 eru 4. Og 4 hér á móti 3, sami nefnari, svo kemur plúsinn og svo segir maður 1 sinni 4 eru 4 pluss teljani sem er 1 eru 5. Það er þá 5 og það er deilt með 4. Sami